Kasi ku saseka va vula leswi. Aye, hi mina munhu wa ximuntwani be. Mi pfuke ximuntwani. Hi kona mjana. Ah, ne pfukile va. Yeah. La ka Mali FM la. A se hi fikile. Mgewu the Junior mi ta muma hi kwihi? Ka Nkovani. Ka Nkovani. Mgewu the Junior hi leswi nge le pasini or ku va vito just ra xiteji or ku endleka ni vito Mgewu the Junior. I vito ra xiteji. Vito i Hlawutelo Kingston Miyambo. La ka Junior Mgewu ku va ku ri mani? Mgewu i papa kokwani. I papa. I papa kokwani. Mgewu the Junior i vito leri ni nga ri tekela buti wa mina 2015 loko ni sungula ku endla ti-remix. Yeah. Ni yo ri yiva. Oh, okay. Yeah. Oh, se leswi hi nga tshama la hi tshame na khamba. No, Mara ra ni fanela, mi swi voni? A ra ni fanela. A ra ni tshama. Hi mina ntsena ni nga na vito ra kahle ka swiyimbeleri swa vunanga bya Xitsonga. Yu. I khale Hey, hi ta holova ngopfu laha. Ya wena Mingiseri, karhi hi famba swilo siku ra namuntlha hina leyiwani Mgewu the Junior wena Mingiseri hi lava ku tiva leswaku loko karhi hi vulavula hi mhaka ya Mgewu the Junior loyi a nga va karhi a sungula mhaka ya ku yimbelela ku na Mgewu ku na Mgewu the Junior va hambana njhani vanhu lavambirhi? Mgewu the Junior hi mina ivi ku va na Gewuza Mgewu. Gewuza Mgewu. I buti wa mina. Va cince vito loko se ni va ni teke vito leri Mgewu the Junior. Kahle mara swi olova njhani ku teka vito ra munhu ku ri mina Mgewu the Junior A ni ne mina- na humesi tinsimu khale? A na ha ta mina. Yeah. Ivi ni ri yiva. Oh, mi lava ku kuma exposure hi ku hatlisa. Twa ri ni khoma kahle. A nga ri mhaka ku khoma kahle. Va lava ku kuma exposure hi ku hatlisa. Hi ku hatlisa. Okay. Se mara a be ni sungula ne. I khale mi ri ka music mara swi teke nkarhi ku va mi humesa album. Why? A ku endleka yini xikarhi? A na ha ti sweka ni vupfa. Yeah, a na ha ti sweka ni vupfa, that's why. Mara a ni tirha na ti-artist to hambanahambana, ni karhi ni producer. Yeah. Ti huma ti-album. Se ni swi twa ku, ya, na mina se ni ready la. Ivi se yi kota ku huma. Mara last year ni humese single ya mali ya ni fanela leyi nga huma hi ti 6 ta March. Ni tsundzuka. Even then ku nghenela COVID-19 a ni fanele ni humesa album last year. Okay. And then lembe ri koka ni nga humesi. Ivi this year ni ku ya huma hi ti 12 ta November. Se loko karhi hi langusa ka mhaka ya n'wina ya vuyimbeleri leri, hi ko tala loko munhu a karhi a nghena ka mhaka ya vuyimbeleri bya swa tekanyana, xana n'wina ku oloveriwa na ku tikeriwa lomu nga hlangana na kona hi kwihi? Ku hava ku tikeriwa, cause swi leswi ni swi endla kaya. Ni swi endla na buti wa mina, so swi olove ngopfu. Loko ni pfuka nampundzu a ku na swin'wanyana ni swi langusaka. Swi Se tinsimu olove ngopfu. mi tsala njhani? A ti tsaliwi tinsimu. Mo nghena mi yimbelela? Xikulukumba i tune. Even then ni langa rhythm leyi ni lavaka ku famba hi yona. Sweswo ntsena ivi yi suka. Okay. Mara a be hi languta ni a studio ku na swilo swo hambanahambana. Ni tshame ku na ku na murisa wun'wana ni n'wi rivele mara nga ri wa Kovani, va mi ta ve Major what Sano. Major Sano. Ni tshame ni va ni endla e nghoma yo karhi na yena ne. Ku na ku jila studio. N'wina ma jila loko mi ri studio? Ni jila ngopfu. Ni nga ri ke ni khoma number 1 mara loko se risimu ri helini, u nge believe. Mi kota ku twisisa njhani ku ri ke leswiwani a ni fanekele ni nga swi vekangi mara ku ri ke leswi swi nga ta nqondweni mara tlhelo ka hayi kona na swi susa sweswiwani ivi ni faka swilo leswintshwa? Swilo leswi hi swi yimbelelaka ni make sure ku swi fanele swi damarhela nomu wa munhu. Ku fanele ku va na marito mo tsakisa ka risimu. So yeah, wo langa marito lama ma ta fika ma va kahle vanhwini. Ximutwani i vulavula ngopfu hi yini ka yaleyo? Ximutwani Ximutwani. i ntombi yin'wani, eish, leswi yi nga sasekisa swona swa ni chavisa na sweswi. Yi nga Mina ntsena, kahle kahle hi mina ntsena ni nge le marhandzwini. Mo yi picture or leyi nga kona? Yi kona. Oh. Yi kona, na swiphotonyana kwalaya, mi swi twini kwalaya ka. Languti mati, oh, hava swiphotana. Muhaxi a nge vuyi laya. Okay. So, okay, kombela ku photonyana, ne? Ku ri okay, loko mi karhi mi endla mhaka leya ximuntwana, mi yo swi nghena mi ku, eish, munhu ha yimbelela risimu hi yena, kumbexani maybe mi yo ti nghena mi ku mi sungula ku yimbelela ivi mi n'wi byela ku, hayi, ni bvume risimu ra so hi wena, kumbexani ku endleke njhani? Na ya ni n'wi byelangi. Loko hi endla tinsimu a hi qambi ngopfu hi leswi hi nga na swona. Hi langusa vanhu. Ku ya, u kona munhu loyi a nge le ku rhandzani na munhu wo saseka. Loko u twa risimu leri, a nga ri tsakela even then a ri tlangela murhandziwa wa yena. A ku ximuntwani xa mina. Mara loko n'wina mi zama ku swa ni ba nghoma ni bela ximuntwani xa mina ne. A ni yo tsaka, a ni yo tsaka. Hi loko a mi rhandzi ku fika kwini swa ku xi biza se ni n'wi khensa hi U pfulele nghoma. vholomo, swa chavisa. Se vo nyuma leswi. Yeah. Okay. Ni right ngo. Okay. So u karhi langusa ka mhaka ya mahumeselo ma tinsimu ta n'wina. Loko mi karhi mi humesa tinsimu letiwani, album leyiwa yi receive njhani hi vanhu, naswona ti-feedback leti mi nga ti kuma ka vanhu ti njhani? Vanhu va yi tsakelini, yi hume hi ti 12, hi ti 13. Ku na vanhu vo tala va nga suka tindhawu to fana na vo Germiston, vo Pitori, va tala ni ri kona Bram Fischer, va ta xava CD. Even then hi ti 21 yi lonjiwini a Thembisa ka Kovana. Yeah, a hi ri Sunday hi ndlela leyi. Mara swi olova ku fika kwihi as nqambi leyi mi kuma ku like mo sungula ku humesa album, ivi mara mi va na support yo tala ngopfu, vanhu va rhandza tinsimu ta n'wina? Hi nghoma leyi mi nga ta maybe yo nga endla ku vanhu va ze yi va koka rinoko ra ku ri okay, swi ri loko a be nghoma leyiwani, swi ri na leswi swo tala swa ha ri kona ka album leyiwani? I track number 7 leri nga huma ri single, "Mali Ya Ni Fanela". Oh, hi rona vanhu va nga ri rhandza swinene loko ri huma. That's why va support swinene na loko album se yi huma. Ku na risimu lawani vekeni lava n'wana, a hi jikile wa vuya wena u mingiseri, ta va karhi hi twa swa ku xana ku lava n'wana u lava a suka kwihi, vo vona yena kumbe njhani, kambe Wisiseni lava n'wana, wisiseni nyiketi n'wana. Loko mi vulavula hi n'wana lowo wo velekiwa? Ya, ni vulavula hi n'wana kwalani ku na ximunhuhatwa. Mahlahla. Lowo n'wanuna u hambanile na nghamu, nghamu leyi yi humaka Mahlathi. So ivi yi famba na n'wana, ivi yi ni khomisa maintenance mali na faka, mara yi vulavula ku biha hi mina ku e a ni n'wi hlayisi n'wana loyi, njhani njhani. So no za ni teka e taxi ni ku hayi, Ni nyiketi kombela n'wana. wa mina xikan'we. A ni xi koxi muti, a ni xi ta n'wi hlayisa ekaya. Swi na nkingha. Ngoma yi hlamuriwa hi ngoma. Hi Ngoma ku ri yi kuya hi like, ngoma. ku na ximutwana, ivi ku va na lowo famba na n'wana se ximutwana A ni loko se xi ni kona. tshamisekini. Se ni lava swihlangi swa mina swi vuya kaya. Mara loko n'wina mi ri tingoma mitsali ne, swi olova njhani, mi paka njhani message ku ri okay, sweswiwani swa twala ni sungula so ngoma and then ni hetelela hi ngoma leyiwani, hi ri rito ku ngomeni a wo like maybe ni ku bebebe, ani a wo ni ku bebebe, mi vona ku bebebe liya va ku ri part yo karhi leyi xi nga khoma maybe risimu ra kona, n'wina mi khoma mongo wihi wa risimu, ivi mi ri teka mi swi endla swi va risimu hinkwaswo, swi tlanga 5 minutes or 6 minutes? Ni hleketa xitori xo karhi, ivi ni hleketa marito ma tsanana mo sungula ngoma. Risimu ni ri endla nkarhi wo leha ngopfu. Mina na swi kota ku rhekhoda verse 1 namuntlha. Namuntlha i tingani? Wavutlhanu, hi 26. Ni nga ni ya chela verse 2 maybe hi January. Na ha hleketa ku ni lava marito mo tika lama nga ta fika ma tshama laha ngomeni, munhu a yi rhandza ngoma. Mara like Swi teka nkarhi wa kahle. Risimu rin'we mi nga ri like mi oh, verse yin'we mi nga yi endla sweswiwani, loko ta marito man'wani swi ri lama ta ku ma ngoma yin'wana, hayi leswiya loko a swi hlangana swo swa ximutwana. Swi nga ta swa ngoma yin'wana. nhlokweni no rhekhoda fonini, ni veka okay, loko no ba na leswi na leswi na leswi na leswi, yi ta kota ku va kahle ngoma leyi, hi swo sweswo. Se vaqambi ta fanele ku tshama ka ti rhekhoda lomu. A hi nga koti ku zuma ka hi hleketa nkarhi wun'wani, ku wa hleketa swo huma endleleni, fanekele teka swi. Ni humba vo bebebe. Okay, se loko karhi hi langusa ne, mi vulavule hi mhaka ku ro sungula simu ya ku ri ximuntwana, sweswi ni lava n'wana, mhaka ku ximuntwana ni ta yi hlayisa, se mi kota njhani ku okay, risimu ro sungula ri fanekele ri fambelana ingaku wa xitori hinkwaxo xi helerile until ze va fika makumu mi gimeta xitori xa n'wina? Like swi ta njhani swi sweswo? Mina ni swi twisisi phela. Ah, ku kamba na mina a ni tivi na ku ni ta ku i swilo muni, a ni tivi na ku ni ta ku hlamusela njhani. I ku qamba risimu ku fana na loko ni ku "Mali Ya Ni Fanela", ya no ni qamba. Ah, vanhu lavawani- Chela swilo kwala ndzeni. A hi mpela i ntirho swilo leswi. Ku qamba ne. Ntirho wa A hi kahle. ntirho. Mara n'wina tanihi as a producer ne, mi tirha studio na vanhu vo hambanahambana ne, ku na ku ri maybe no kombisa ni ku phala ka xona, ni ku pono phala ka xona, ni ku pono munhu, ni fikini na mina, mi kota ku ni endlela njhani mina, mi kuma like na yimbelela na dyoha, La ni risimu. fambe hi layini ya? Mi ta rhanga mi ni yimbelelela, and then ni kota ku tlanga keyboard, ni za ni mi khoma la mi lavaka kona. Mi titwa njhani hi munhu loyi tibiti ta yena, tibiti mi ti tlangini ne, Ye ba mara swa yena. mina ni ba swa mina, ni tale mi tlangi ka mi mi nga twa njhani n'wina? Waloyi ni n'wi endlela demo, a jika ya kaya. Ni lava munhu la a swi tivaka ku u lava yini. Vuyimbeleri bya karhata, u fanele u kumeka u ri ka byona like in full. Okay, se loko karhi langutisa ka mhaka leyiwani ya ku tinghoma ta n'wina ti kha ti huma ti receivwa hi vanhu swi ndlisa sweswiya, mi vona nga ku loko mi ti langusini, mi vona nga ku mi navela ku fikela kwihi hi mhaka ya tinghoma ta n'wina, naswona mi ta va ma ba genre leyiwa ya Xitsonga ku ya mahlweni? Ya, ni ta ba byona lebyi bya Xitsonga, ende ni la ku fika lana mina vo ngo ni dokodela, na mina ku va dokodela, mara hayi lebyiya bya Dr July. Ya, mara na mina ni nga tsaka ngopfu loko va ku ya ni dokodela hi timhaka ta vuyimbeleri swinene, swi tsaka. Mara vonani ni eka timhaka loko music mo sungulini, ku na change to hambanahambana swa timali na swo hambanahambana. Music u lava ngopfu na mali ne, so n'wina mi kota njhani ku va mi balansa like exikhwameni ku ri like okay, tinsimu ti fanele ti va ti ri kona, ti fikela vanhu ta hinkwato ku hambanahambana ka tona? Va kona van'wani va ni pfunaka, buti wa mina va ni pfuna, na munhu wo fana na Hlahla You Can Maleke. Lowo nyiko wa simbi ne? Yeah, hi close ngopfu, va ni pfuna na vona, na Gacheni. Yeah, va ni pfuna, so sweswi ku problem. Okay, se loko hi langutisa ka vutomi bya n'wina bya masiku hinkwawo na mhaka ya tingoma letiwani mi ti baku, loko mi kota ku swi balansa njhani ku sweswiwani na ku hanya vutomi bya mina, sweswiwani ni nghena ka vuqambi, hikuva loko mi famba ndleleni ku na swilo swo tala ngopfu swi humelelaku, mi kota ku balansa njhani? Ka vuqambi ku hanya vutomi bya wena i mhaka ku risimu ra ta ni ri layini ka Shoprite, ni boheka ku endla yini, ku rhikhoda nyana. Mi ri ka Shoprite? So ni va ni ri vuqambini masiku hinkwawo, ma vona. Mara ni kumeka la ka Mali FM, ni technician, so obvious loko ni huma, loko ku ri vuqambi byi ya mahlweni, ta swi vona kahle. Se loko sweswi mi kuma ku mi busy mi le ku editeng ka ti-advert laya, ku ta risimu mi tshika mi ba risimu kha mi ndla advert? Na huma le ya studio. Sweswi ni ta sale down. Ni kumanyana khona nyana ku ni fanele ni nga twiwi, mhaka ku aza swi huma phe, ni fanele ni nga twiwi hi munhu nyana. Mara swi endla kahle ni ri mi twa njhani hi munhu wa ku ri loko n'wina mi tlanga ri mi endle tiro saseka ne, mina ni ta hi le mina ka hayi mfo, eish, album ya wena a yi ni beli laha u fanele u yimbelele swilo swa so na so na so, n'wina mi twa njhani? Nakona eka swo hambanahambana swa negative leswi taka ka n'wina, mi kota ku swi endla njhani ku ri siku na siku mi tlhela mi tshama ma ha ri ka timhaka ta music? Like as mi humese single last year, mara mi kuma like a mi give up anga that single ya, maybe respond yo hambanahambana, mara mi ku okay, na ta tlhela ni endla futhi ke na album, ivi album yi va yi kota ku va kha yi huma sweswiwani. Sweswo hi swo swi hi kurisaka. Ni rhandza ku twa mavonelo mo hambanahambana, loyi u twa yini, even then ni teka swa kahle ka swo biha. So Eka olo ni khateni ni khati kona ka video leyi. Kasi ku na risimu leri ra Manghovo, ka Manghovo ku endleka yini? Manghovo a ni na ku ni ta ri hlamuseta njhani, mara hi rona risimu leri ni ngo ra mina rero ka tinsimu teto, ri le kusuhi ngopfu na mina. Mana va voni Manghovo ku nga humelela kosi, i swilo leswi swi hanyaka sweswo. A hi ri tweniki ke. Ingoma ya ku rila mane, ingoma ya ku rila mane, siku leri vana sele n'we, siku leri vana sele n'we, ndhawu leyi vana sele mane, ndhawu leyi vana sele mane. Kasi mali la nga dlaya kokwana, ni ri mali la nga dlaya kokwana, phela walowa la nga dlaya kokwana, phela walowa la nga dlaya kokwana. Emangovo nga ni tekela kokwana, emangovo nga ni tekela vana. Ku tekela kokwani hi ndlela ya njhani? Ya, sweswi a ni nga vula ku a ni nge koti ku nghena ndzeni ka risimu rero. Kahle, oh, swi khumba mbilu ne. Okay, mara mi kota n'wina loko as Manghovo ne, ni kombe ku mi tshinetanyana kun'wanyana, ri teka nkarhi wo tani ku mi ri yimbelela? Leri ni nga ni sunguli ku ri endla hi vo April Lembe this leri? year. April. Ivi ri ya hela? Ni heti ku endla album hi August. Swi ri from April to August. Ti-challenge leyi nga ta ku ve lexiwani eka timhaka ta music ne, ku hi nga languti ngopfu saseka ra n'wina, mi ka tiqambi hinkwato ku angarhela general, mi vona nga ri hi yihi challenge leyi nga kona eka vanhu va vuyimbeleri bya Xitsonga loko swi ta ka timhaka ta ku va promota music wa Xitsonga? Ni sure ku hi timhaka ta swo xava. Na ku pfumala info, because munhu u fanele a registera music ka SAMRO, a tlhela loko a humesa album a nga relax ku yi kota ku ya vanhwini. Se vanhu vo kota ku lwisana na sweswo, ya, ku ta va kahle. Mati ku na swin'wana mi nga swi khumba swa SAMRO. Vanhu vo tala maybe tinqambi to tala ti nga va ti kha ni nga swi tivi ngopfu ku SAMRO nkoka wa kona i yini. Mi nga kota ku tlhela mi hlamuselanyana nkoka wa SAMRO ku yini? A ni nge hlamuseli ngopfu, mara SAMRO ya swi kota ku loko u registerile music wa wena wu tlanga ka ti-radio and u ta benefit as artist. Wu nghenisa mali. Ya, loko u kha u hlamusela. Swi ri loko munhu a nga rhambiwi, a nga ha tlhela a ti endlela mali hikuva tinsimu leti kha ti tlangiwa ka rediya loko a register SAMRO. Eh. Se swi vula ku ri vanhu a hi submit tinsimu ta hina eka SAMRO. Va tshama ka hona ku ve a hi ka SAMRO, ka SAMRO, ka SAMRO, ka SAMRO. A va teka mina hozala. Okay, se loko karhi hi langusa ka mugewu ne, ku na mugewu loyi mi kumaka ku ri i va karhi a ba tinghoma, ivi ku va na luya wa vito ra yena ra straight. Loko karhi mi tirha mitirho ya n'wina ya masiku hinkwawo, mi kota ku swi balansisa njhani swilo leswiwani? Sweswi a ni nga vula ku Loko mi humelela va ka busy. Malamulele, loko se ni ri kaya, ni chayisini, hi kona se ni endlaka music. A ni disturbi nchumu. Mugewu wa rhambiwa ka tindhawu. Loko va n'wi rhamba, va n'wi rhamba xinjhani ka Facebook? Loko va n'wi like, va n'wi likela xinjhani? Ya, na YouTube, hinkwaswo na swa n'wina. rhambiwa, mara hayi mahala. Ya, mani kuma ka Facebook i Mgewu the Junior, Facebook, Instagram, TikTok na le ka YouTube. Kasi ka Twitter is @mgewuj. S @mgewuj, Mgewu J ka Twitter. Oh, okay. Tinambara ku hava? 078 051 2474 loko va lava ku buka CD no ni rhamba ntsena. Ntsena, hikuva ta ximutwani va na xona. Na foni na xo sweswi. Ximutwana. Eh. Lowo fona hi xo xi nga ta khoma. Hey! Hi loko se, okay, before hi famba ni se swivutiso switsongo. Loko mi ze ku ze ku fika la ka level ya ku ni teka foni nyiketa ximutwani, loko ku ndleki njhani? Sweswi a ni nga vula ku volume va yi pfuleli hinkwayo. Hayi, a ni ku yi pfumeleli. Eh, ya rhanga. Sweswi a ni swi teka hi nga rhanga sweswi. Ya, a swi nge endleki. Eka a va la ku hi byela xihundla swo. Kahle. No, a ku na xihundla, vanhu hi yo tsaka laha handle. O swi ya hi ku ri munhu u khomiwini. Njhani? Loko ma ha vulavula, mi twana ni yini ma ha sungula. Exactly. Ku ri a no, ni ta swi kota mina, a ka ha ni nge swi koti, no kombela chasinyana. Ya, hi vutiseni, ta mi byela ku seni. A ka ha vutisa mina ku hi hlamula mi. Hayi, lamwihi. Ku na swin'wana ni nga twisisi ngopfu. Siku rin'wana ni tshame ni va na katekonyana ne, ni spenda nyana nkarhi wo leha na n'wina hi ri studio ne, ni ve ni humela handle, mhani va ku i xihlangi xin'wana xitsongo, mara mi kota ku hleketa njhani swi swikulu swo vupfa swi endla nghoma, mara mi ri n'wana lowuntsongo? Mi yo twa, mi yo hlangana na munhu wo karhi, maybe a vulavula ti-challenge ta yena, maybe a wo like vo pizza swi ta fika swa ku ve vutomi bya tika hala handle or vo mani mani, n'wina mi teka leswi va hlanganaka na swona mi swi endla nghoma, or mo hleketa? No va composer ya vunanga bya Xitsonga. Eka Composer i rito rin'wanyana ro enta ngopfu. Mara ka 16 years munhu a kota ku hlanganisa ku endla ku Oh, hleketa. na 16. Wa ku kaneta swo. Hambi munhu wo va na 16, mi nge swi tivi ku lorha yini, mi nge swi tivi ku hleketa yini. Ntsena a ri xiyimbeleri. Ku navela ka n'wihi kwihi ri nga ta ku xi Ku endleni? Ku navela ka mbilu ya n'wina nga ta ka loko ni fika la ka timhaka ta music nga ri ni ka vanhu ngopfu. Sweswi ni nga vula swa dokodela. Swa Na mina ni fana na Dr Joe Shirimani, Dr Thomas Chauke, Dr July. Hayi, khense swinene. Ya, khensa mina vahaxi, ku rhambiwa ni fika le mbuta vahaxi. A tshemba ku Swa hi ta kala. tirha kahle. Yeah.